Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မဟာသမ္ပရာသုတ်တော်၏အမွန်ဂါထာပါဠိတော်မြတ်ကြီး။ Himavaraṃsaraṃ kapilaṃ vane vasaṃ susunāgapurāgāro mukhadisirabhūmi. Cakkavāḷaparisirabhūmyā paramasanīkaṃ. Tattha satthibi vālake nipiṇḍe nipiṇḍe ṭhite. Rāgīnāsaṃ paripāsanno tiṇṇañcavivādakaṃ. Mahābyūhaṃ dummudhānaṃ piṭakaneca suṇakaṃ. Suvaṭṭhākanudattānaṃ purāpetissa purīṇaṃ. Vatthuṃ bhikkhūnamāsakhi samāraṇamaddasanaṃ. Na meghanena yassevaṃ tamahāpi samārokataṃ. Kālāticcassa divena nesaṃ bhītātitopi va. Tasmā bhinnavādanesu maṅgalaṃ vadantaṃ idaṃ. Vadabbaṃ vicaranto tum devadattaṃ paṇamā vo. Himavaraṃsaraṃ ဆည်းကြီးစောင့်က နွေမဟာ စံယ ဟိမဝန္တာဒေသစာ၏ကြွရှိတော်မူရာမှ āgetvā ပြောင်းလဲတော်မူ၍ kapilaṃ vane ကပိလဝပြည် နွေမအုံတို့၌ susunāgapurāgāro သာကီနွေဝင်းနုနယ်ပျိုမြင့် အသက် 500 ဖြတ်သော ရဟန်း 500 တို့သည် ရှေးရှုပြုအပ်သည်ဖြစ်၍ vasaṃ vasaṃto နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Jetavane နရုံလပင်၌ mukhadise မဂ ဥဃတဲ့ ဥဒိအရပ် လဝန်းတက်သောအခါ၌ cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာမျက်နှာကြီးကို ပိုင်းခြားပြု၍ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ မြေပြင်မှ ပထမဈာန်ဘုံ၌ အောင်ပါလက်ကယ်သာမီပြားများ ထွန်းလောက်ယူမြတ်သောအရပ်၌ vasaṃ vasaṃto နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Jetavane နရုံလပင်၌ mukhadise မဂ ဥဃတဲ့ ဥဒိအရပ် လဝန်းတက်သောအခါ၌ cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာမျက်နှာကြီးကို ပိုင်းခြားပြု၍ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ မြေပြင်မှ ပထမဈာန်ဘုံ၌ အောင်ပါလက်ကယ်သာမီပြားများ ထွန်းလောက်ယူမြတ်သောအရပ်၌ tattha satthibi တစ်ကြိမ်အစုမှ ခြောက်ကြိမ်အစုတိုင်အောင်လည်းပါ တစ်ကြိမ်အစု နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ် လေးကြိမ် ငါးကြိမ် ခြောက်ကြိမ်အစုများလောက်လည်း nipiṇḍe ကလုာ်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာတို့ တည်ရှိနေသည်ရှိသော nimitte ဖန်ဆင်းတော်မူအပ်သော မြတ်ဩနိမိတဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ṭhite ပရိသတ်တို့ စရိတ်အားလျော်စွာ ပို့ဆောင်ပေးလျက်တည်နေစဉ် āsaṃ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့တွင် rāgīnaṃ ရာဂပြုသောနတ်တို့အားက paripāsanā မ ပရိပါဇဏီယသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ dosinesaṃ ဒေါသပြုသောနတ်တို့အားက vivādakaṃ ကလဟဝိဝါဒသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ muṭṭhānaṃ တု မောဟပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အားက မဟာဗျူဟ မဟာဗျူဟသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ vitakkanesaṃ ဝိတက်ပြုသောနတ်ပထမဈာန်ဗြဟ္မာတို့အား soṇakaṃ สุဏဗျူဟသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ sattānaṃ တု သတ္တပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အား duvaṭṭhakaṃ ဒုဝတ္ထကသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ bodhinesaṃ ပညာပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အား purāpetha ပုရပေတသုတ်တော်မြတ်ကို၎င်း၊ vatthuṃ ဝန်းကျင်က ဘိက္ခုနံ ထိုမြတ်များစွာ စည်းဝေးလာရောက်ကြကုန်သော မတည်သော ရဟန်းတို့တို့အား samayaṃ ကလုာ်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာအပေါင်းကို dasaṃ ထိုပရိသတ်တို့၏ cittakilasānaṃ nāthaṃ ဘုရားမြတ်စွာသူငါများ ကြားတော်မူမည်ဟု ခန့်သို့စိတ်ဖြစ်ခြင်းငှာ nāmakkhaṇena dassanaṃ အမည်ကိုညွှန်ပြသောအားဖြင့် āsaṅki ကြားတော်မူပါပေ၏။ Yassevaṃ yadi evaṃ အကယ်၍ထိုသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် nāmakkhaṇena ဤသူ၏မည်လာရောက်မည်ဟု မြည်စကားကြားရုံမျှဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခြင်းသည် kataṃ သို့ဖြစ်ရမည် မဖြစ်ရတကား။ Kālādi မျိုးမည်ခေတ် ပြောင်းမွန်းကြသဖြင့် ခန့်သောစိတ် နူးညံ့သောစိတ် နည်းဝန္တာနာကျင်သောစိတ် တက်ကြွသောစိတ် ကြည်လင်သောစိတ်ရှိသည်ကို vutvā သိတော်မူသော tissādipena သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို ပြသဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို သိခြင်းသည် hoti ဖြစ်ပါပေ၏။ Vata နင်္ဂ Nidaṃ ထို၌ ဗြဟ္မာတို့၏ piṭā ဒိတောပိ pītipattari သုခသမาร ရထားဝိရဉာဏ် နိဘ္ဗိဒဝိရာဂဝိမုတ္တိ ဉာဏ်ဖြင့်၎င်း dhammavisamayo သစ္စာလေးပါးတရားတို့ တို့ကို သိလျက်သည် hoti ဖြစ်ပါပေ၏ Tasmā ထိုသို့ မဟာသမယသုတ်တို့မြတ်ကို နာရသဖြင့် dhātu pīti စသည် ဖြစ်သောကြောင့် abhinava ṭhānesu gehapavesanā စသို့သင့်မူပြုအပ်သောအရာတို့၌ maṅgalaṃ မကောင်းဘေး ရှားစီးပွားဖြစ်ကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ကို vadataṃ ဟောကြားသောသူတို့သည် idaṃ sutta ဤမဟာသမယသုတ်တို့ကို vādabbaṃ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အပ်ပါပေ၏။ Idaṃ sutta ဤမဟာသမယသုတ်တို့ကို sotuṃ ဟောကြားခြင်းငှာ နာကြားခြင်းငှာ devā နတ်တို့သည် tirattiyaṃ ထိုထိုရတ်သို့ vicaraṃ vicarantaṃ လှည့်လှည့်သွားလာကြကုန်၏ hoti ဖြစ်ပါပေ၏။ Bho အရှင်တို့ idaṃ iddaṃ ဤသို့သဘောရှိသော idaṃ sutta ဤမဟာသမယ နတ်ရှစ်သုတ်တို့မြတ်ကို mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်မြတ်စွာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့တကား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤ စကြဝဠာကမ္ဘာ နှင့် ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်တို့သည် တရားဒေသနာအဖျားဖျား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ ဤနေရာဤဌာနသို့ ငြိမ်းချမ်းဖြာဖြာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာ နိဗ္ဗာန်ကျွန်းတံတားကို ဧကံ ဆက်ဆက် ဘေးဝေးရသော တရားဒေသနာအဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. နီညါဖြာဖြာ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖြာဖြာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည် သုံးခုံတံတားရှင်တော်ဘုရားတော်၏ တရားဒေသနာအဖျားဖျားကို နာယူရန်အချိန်အခါ ဖြစ်ပါပေ၏။ အို လောကဆောင်ကြနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နယ်ဆောင်နတ်၊ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမုဆိုး ရုပ်ကိုယ်ဆောင် တဆိုးနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာတော်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပုဆိုးနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဒတ္တရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်း၊ ဟုဆိုအပ်သော လောကပါဠနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ စကြာနတ်မင်း၊ သုဓမ္မာနတ်မင်း စသောနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ နဂါးကလွန်၊ ကုမ္ဘာရက္ခများ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာဒ္ဓကိယဘီလူ၊ ဟိမဝတဘီလူ၊ ဘာရသာသုရ၊ ဝိပ္ပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိင် စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ၊ တုပ္ပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ ကျွန်ုပ်၏ အမျိုးတွင်မှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကမိတ်တာအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ အို လူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပင်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော့။ တရားတော်နာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာအဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာတို့ဖြင့် သတ္တဝါများအား ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သော မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည် ဖြစ်ပါသောကြောင့် ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော့။ နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်။ Yatthānubhāvato yakkhaṃ devā dadanti bhīsanaṃ, yañci cevānurussanto rattiṃ devamaddalito, sukhaṃ supati sutto ca pāpā keci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, nisīndriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare maccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ārussa, ekaputtamanurakkhe, Evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ mettassa sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ sayanaṃ nisinno vā sayāno yo vā tassa uddhamadho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhave pubbavāsehi sadāsino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ saṅghārāme mahāvane samaṇāsato cakkavāḷehi dasahi ākamāsaniṃ sennānaṃ devānārāmattesariṃ āruddhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi pariṇānītaṃ sabbarogapararukkhaṇaṃ sammaraṇaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā purisadammiṃ jitavā bāhambhasā etambhasā etambhasāmaccheyya. Evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantameva dakkhitvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho etā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sāyādhivā nettāni gahetvāna indriyāni rakkhanti paṇḍipaṭitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palīghaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave suyiṭṭhaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Āsiṃ gatissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahu. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Tattha tattha tirakā bhummā kapilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgā hemavatthakā naḷāgāthavatthino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā catuddiso, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhāmārā, āgū tesu viṭuṭo viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva tītamāro suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje saha rāje dīpā dijā pakkhi visuddhā, cakkhū vehāyasā te vanā pañcuppattā citrā supaṇṇā, iti tesa nāmaṃ. Aparājitā nāgarājānamāsi supaṇṇo khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kaṇhakkañca mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ yāvappaṇṇamupāgamuṃ, samayo dāne bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candamā supaṇṇā devā candamāgū purakkhitavā, suriyaṃ supaṇṇā devā suriyamāgū purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā, sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā, odātagayhā pāmokkhā āgū vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttāpi iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ pañcavaggasaṃvasino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkantā, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussakumhīro thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamaye